Nyoe lakèe meu'ah, kadang na dalam jamaah nyoe nyang bawa pegawai negeri lagèe kamoe. Beungoh beurangkat jemput woe. Aneuk haba, mita ureueng laén peuupah. Rasulullah tidak hidup bersama ibunya, tapi bersama Suwaibah Islamiyah. Mita gob bayeue. Walaupun sidroe mak galak geucucoe, nyoe kan? Galak geucucoe, tapi bèk neubi ata nyan. Dia akan tersisa, hilang pahala, hilang waktu beribadah ibunda karena cucoe. Dan termasuk geutanyoe aneuk durhaka. Di saat mereka tiba usia mereka sudah tua renta, salah satunya atau keduanya, fala taqul lahuma uffin, bèk taucab kheun ah, eh kepada mereka, wa qul lahuma qaulan karima, ucaplah kalimat mulia kepada mereka, lembutkan suara dengan mereka. Geutanyoe meugasa su saat ureueng chik geutanyoe ka kleueng. Saat ureueng chik geutanyoe hana lé glah mata bak geumalon, ka gasa su aneuk keu mak, ka gasa su aneuk keu ayah, itu jangan. Itu Allah langsung perintahkan, "Wa qul lahuma qaulan karima." Ucapkan kalimat yang mulia kepada mereka. Oh, ilôn sidroe pejabat besar bagi mereka, bagi rakyatnya pejabat. Tapi dengan ibunya, dia adalah seorang anak kecil yang berada perintah daripada ibunya. Lôn ureueng rayeuk uroe nyoe, wakil kepala sekolah sekaligus dosen. Lôn uroe nyoe nyan posisi bagi mahasiswa, bagi siswa itu saya hebat. Dikeue mak, dikeue ayah, ilôn adalah sidroe aneuk miet ubit nyang menerima perintah mereka. Hana jabatan dikeue mak, dikeue ayah. Hana jabatan sidroe murid dikeue gurèe. Geutanyoe nyoe uroe nyoe, kadangkala karena geutanyoe ka hebat, lheueh tuwoe teuh keu Teungku Alif Ba. Geutanyoe ka malém uroe nyoe, tuwoe teuh keu Teungku nyang peurunoe matan takrib. Uroe nyoe geutanyoe ka malém, ka jeuet taseumeubeuet, ka ék taék mimbar lagèe nyoe, tuwoe teuh keu Teungku nyang peubuet mahalli jameun. Tuwoe teuh keu gurèe-gurèe, tuwoe teuh keu gurèe Alif Ba uroe nyoe. Hana jabatan geutanyoe dikeue gurèe, hana jabatan geutanyoe dikeue mak dan dikeue ayah. Makanya terjadi di desa-desa, ibu menjadi pembantu bagi cucunya. Ini terjadi. Sidroe mak jeuet keu pembantu karena aneuk dikeureuja di rumoh sakét, karena aneuk sudah menjadi pegawai negeri, itu dosa besar, Mak. Mita ureueng laén upah, bèk na jok aneuk droen bak mak. Dosa itu. Nyang hana sadar, nyoe lakèe meu'ah, kadang na dalam jamaah nyoe nyang bawa pegawai negeri lagèe kamoe. Beungoh beurangkat jemput woe. Aneuk haba, mita ureueng laén upah. Rasulullah tidak hidup bersama ibunya, tapi bersama Suwaibah Islamiyah. Mita gob bayeue. Walaupun sidroe mak galak geucucoe, nyoe kan? Galak geucucoe, tapi bèk neubi ata nyan. Dia akan tersisa, hilang pahala, hilang waktu beribadah ibunda karena cucoe. Dan termasuk geutanyoe aneuk durhaka.